Tuhan, ku perlu pertolongan-Mu, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Ku tak dapat jalan sendiri. Tuhan, tolonglah daku. Biarlah sinar-Mu menerangiku, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Tiada orang yang menolong aku, ku sangat lemah dan letih. Jalanlah Tuhan dekat padaku, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Ku tak dapat jalan sendiri. Tuhan, tolonglah daku. Biarlah sinar-Mu menerangiku, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Ku tak dapat jalan sendiri. Tuhan, tolonglah daku. Biarlah sinar-Mu menerangiku, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Ada waktu untuk berduka, ada waktu untuk bersuka, ada waktu untuk berdiam, ada waktu untuk berkata. Namun di atas segalanya, ku tahu Allahku bekerja mendatangkan kebaikan bagi yang mengasihi saat yang kualami tak seperti yang kuingini. Di saat tiada jawaban, mengapa harus terjadi? Sai solhot tu sidang ni Jesus ingananku, Te Deum ma. Sai solhot tu sidang ni Jesus ingananku. Mual na mabaor disi, i ma pujionku. Mual na mabaor disi, i ma pujionku. Sidang ni Tuhanki, i ma pujionku. Sidang ni Tuhanki, i ma pujionku. Paima sogot sahat ahu, i endehononku. Paima sogot sahat ahu, i endehononku. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, puji-pujian ma dohot hamauliateon disombahon rohanami tu adopanmu na badia i, apala di manogot ni ari on ale Tuhan, di naung marsirang hami dohot ama na hinaholongan ni rohanami, Ompu Matthew Doli, Amang Doktorandus O. Sitindaon, naung dijou Ho ale Tuhan tu adopanmu na badia i. Di bagasan manogot on naeng pungkaonnami ma ulaon adat partuaon ni amang na huhaholongi hami on. Ho ma ale Tuhan na margogoihon hami, na mangaramoti jala mandongani hami, na mangalehon nang tu hami nang pos ni roha. Ho do tongtong na mangkaholongi hami, jala na mangurupi hami di na mangulahon adat partuat ni amang na huhaholongi hami on. Asa gabe apul-apul ma i ale Tuhan saluhut ulaon na denggan mamungka manogot ni ari on, sahat ro di na paujungkon di bona pasogit muse tu sude pinompar ni amang naung matua on, songon i nang tu inanami Ompu Matthew boru. Asa Ho ma ale Tuhan na mandongani, na mangajari, jala na manuturi saluhutna, na ro pe na mandok hata na mangkaholongi hami, sai pasu-pasu ma i gabe apul-apul nang di sude angka pinomparna. Ale Tuhan, di na rap hami dohot uluan ni huriam, i ma amanami Sekretaris Jenderal HKBP, tongtong ma Ho ale Tuhan mamasu-masu amanami i, di na manguluhon huria naung pinasahatmu di amanami ale Tuhan, anggiat ture mardalan nang tu joloan on marhite-hite ulaon ni naposomi. Pasu-pasu nang hami saluhutna di na manguluti ulaon di bagasan sadari on, sian na mamungka sahat ro di na mangujungi. Di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen. Nuaeng. Selamat jalan, selamat tinggal. Semoga Bapak di surga menempatkanmu di sebelah kanan Bapa yang di surga, Bapak. Tenang dulu, Bapak. Berkenan, tenang. Sudah sembuh sakitmu, 2 minggu lalu aku merawat Bapak. Kencingmu guru semua, Pak. Yang ada malu, malumu lagi sama aku, Pak. Itulah tanda-tanda Bapak pergi, Pak. Udah sembuh, Bapak. Udah puas hatiku. Ku ikhlaskan Bapak pergi, Pak. Selamat datang di Yerusalem baru, Pak. Selamat jalan, Bapak. Saya selalu, setiap aku lewat, selalu lupa namaku. Tapi aku selalu marsiol tu ho. Sakit pun kau, rasanya pingin pulang untuk merawat. Tapi sekarang udah sembuh, Bapak. Semua penyakit selama tahun ini kau derita. Diam aja, nggak pernah ngomong. Kalau kutanya apa yang sakit, selalu kutanya apa yang sakit menurut boru. Kadang nggak bisa kujawab, Pak. Kadang bukan aku yang sakit, Bapak yang sakit. Bapak, tenanglah engkau, Bapak, pergi, Bapak. Biarlah jiwa dan Roh Kudus yang memberkatimu, ya, Bapak. Biarlah bersama Yesus kau selalu, ya, Bapak. Kami percaya, karena engkau selama ini rajin ke gereja, tutup pun gereja tetap kau gedor supaya ke gereja. Kau marahin si tua yang lain. Kau selalu mengajarkan yang baik buat kami. Pertama kali aku merantau, selalu kau bilang, "Jangan lupa ke gereja, jangan pernah lupakan Tuhan." Karena hidup ini Tuhan yang pertama, bukan yang lain. Setiap aku lewat selalu bilang, "Berdoa ya, boru, apa pun saya berdoa, jangan lupa dengan Tuhan." Waktu aku pulang sama anak-anak, kau bilang, "Ya, merantau ya ke South Africa, makanya pas sebulan di sini, Pak, aku liburan di sini supaya bisa merawat bapak mama, melihat apa yang bisa aku lakukan, karena jarang kami pulang." Tapi pertanyaanmu itu seakan aku berantem sama helamu, Pak. Enggak sama sekali. Helamu sangat baik, Pak. Dia nggak pernah melarang aku pulang untuk lihat bapak mama, maupun merawat, maupun sebulan aku tinggalkan anak-anak sama dia. Nggak pernah dia marah. Terus dia bilangnya, cuma sekali dia merawat bapak sama mama. Selamat jalan, Pak. Selalu kuingat apa kata-katamu. Ingatlah Tuhan. Jangan pernah nggak ke gereja. Selalu kau bilang. Itu sampai kuingat sampai sekarang. Ingat Tuhan. Makanya aku ikuti apa yang kau bilang, Pak. Ikut aku kebaktian setiap Selasa, Rabu di gereja. Selalu kuikuti kebaktian sektor. Kuikuti seperti yang kau lakukan. Terima kasih ya, Pak. Maafkan aku. Maafkan aku sekali lagi. Maafkan. Aku terakhir nggak bisa merawatmu. Maafkan. Terima kasih selama ini. Terima kasih udah merawat dan mendidik kami. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Satu. Rumah Tuhan. Selamat jalan, Mama. Selamat do, amang do, keluarga orang tua kita. Asa ro iba tu, ya, do. Sai baen amang do torus tu Parengkel. Selamat jalan, Mama. Semoga amang ditempatkan di sebelah kanan Bapa di surga. Dison tu inang, lam sehat ma inang. Asa boi hami, inang, boi mamudu-mudu hami sude pomparan ni inang. Lam tu ganjang na umur ni inang. Ba, lam renta hami sude pomparanmu. Boi mamereng-mereng inang di bagasan las ni roha tu sogot ni ari. Olo, inang. Jadi songon i ma. Minta maaf, tahu ada kekurangan. Siapa udah belum meninggal, Pak? Siapa dia, Pak? Jalan-jalan tu Bapak. Siapa jalan ya, Bapak? Untuk Mama, Mama rajin gereja ya, Ma. Biar ada pengganti Bapak. Halo. Lagi mendekat. Na solhot do amang na tahaholongi on taganti ngoluna. Alani i, anggiat ma holong ni rohana taganti ngoluna, parsitutuonna martuhan di tingki di ngoluna, gabe apul-apul di keluarga. Tangkas do tarida haburjuon ni amang Bumatiu on na turun tu na angka dokterna, na tangkas amang Rizal Parpalembang dohot inang naung mardongan hami taruliling, hira ditiru amang Rizal Parpalembang on do haburjuon dohot haporseaon ni amang Parpalembang on. Alani sian hami na parhobas di kantor pusat pimpinan HKBP, au sandiri, Pendeta Victor Pinakunan, sekjen ni HKBP atas goar ni pimpinan, hupasahat hami ma turut berduka, jala martangiang hami, anggiat ma sude ulaon di Medan on nang di sangkap pamboan bangke ni na tahaholongi on tu na pasogit diramoti Tuhanta. Recording in progress. Amang na tahaholongi on, alani i, masirang hita, na amang. Haholongi hami on tu ingananna di tu Yerusalem na baru i. Jadi, di halak pimpinan HKBP, terkhusus tu amang sekjen, amang pendeta Doktor Victor Tinambunan, di sadari on mandok mauliate hami pinompar ni Ompung Metiu on tu halak amang sekjen, boi rap halak amang di kebaktian keluarga nami on, na paborhathon amang na dihaholongi hami on. Mauliate amang da. Jadi, i ma hata. Sai anggiat ma Tuhan mangaramoti dohot mandongani hita di dia pe hita maringanan. Mauliate amang sekjen. Atas kesediaan Amang di sela waktu Amang yang sangat sibuk, Amang bisa hadir secara live bersama kami untuk menghantarkan orang tua kami, Ompung Matthew Sitindaon, terakhir kalinya. On ma hami Amang, pomparan ni Ompung Matthew Sitindaon, tangiangkon Amang ma hami, sai sehat-sehat ke depan, kami mampu mengikuti jejak Amang, di mana Amang sampai di masa tuanya, di masa akhir hayat hidupnya, tetap setia menjadi saksi Kristus di mana pun dia berada. Sahali nai mauliate atas nama keluarga besar dan nama pribadi saya haturkan hormat kepada Amang Sekjen. Mauliate Amang, salam horas. Iya. Oke, Mang. Recording in progress. Urusan, urusan. Langsung aja. Amang Simanjuntak, selamat jalan, selamat datang di Yerusalem baru. Kami yang mengasihi Amang, kami yang mencintai Amang, kami tetap akan mengenang Amang, tentunya dengan segala teladan yang telah Amang tinggalkan untuk kami semua. Selamat jalan, Amang. Ya, Dokter. Ma di ho, amang na burju. Ho do bapakku, ho do donganku, ho do gurungku, ho do na manidoi ahu. Boha ma padeganhon keluarga on, boha padeganhon pinomparmon. Apalagi pahompumu on si Matthew. Alai ndang dipaima ho. Pahompumu on sahat tu marnini ho. Alai nga malum be sahatmi, Bapa. Nga malum be sahatmi, gurungku. Nga malum be sude na ditaon ho di bagas 5 taon on. Jadi selamat jalan ma ho, Bapa. Nga tenang be ho di lambung ni Tuhan i, di Yerusalem na baru. Selamat jalan ma, Bapa. Oma, unang aha ba, ingkon gogo do, Oma, nian hami pinomparmon. Bereng-bereng pa hami on, nang aha. Ingkon semangat do, Oma, da, pature-ture hami, ya, angka pinomparmon da. Ima, sekali, ima. Kita semua bisa dalam keadaan sehat saat menghantarkan terakhir Amang, simatua, orang tua yang kita kasihi. Tuhan Yesus sangat baik. Waktu Tuhan memang yang terbaik. Tuhan memberikan kesempatan sampai dengan lebih daripada 70 tahun sesuai dengan yang diperkatakan oleh Alkitab. 2 minggu, 3 minggu yang lalu saat Amang mulai sakit-sakitan, saya minta sama Tuhan, "Tuhan, kalau boleh meminta, karena Bapak Matthew, anak Amang, masih melewati satu tahap pelatihan, aku minta Tuhan mundurkan waktu Tuhan jika Tuhan memang memanggil." Tuhan sangat baik, Tuhan mengizinkan itu terjadi. 1 minggu kemudian masih Tuhan izinkan juga. Aku minta, "Tuhan, masih ada vaksinasi di kantor Bapak Tio, tolong Tuhan, jangan saat ini, kalau boleh meminta Tuhan." Tuhan sangat baik. Kami berangkat ke sini sudah dalam keadaan pekerjaan semuanya selesai. Terima kasih Amang na burju, Amang simatuaku, tapi sudah kuanggap seperti orang tuaku sendiri. Banyak sekali teladan Amang yang Amang ajarkan bagi kami, bagaimana bergereja, bagaimana beragama, bagaimana bersosial, bagaimana berteman di mana pun kami berada. Mauliate ma Amang. Semoga kami bisa mengajari pahompu Amang nantinya, ke depannya bisa mengikuti jejak Amang kami, mengajarkan anak-anak kami, sehingga anak kami juga bisa lebih berhasil daripada kami, sebagaimana Amang telah memberangkatkan kami menjadi manusia yang berguna di tengah masyarakat. Mauliate ma Amang di sude na binahen ni Amang i. Sehat-sehat kami, dan ke depannya kami tetap setia bersama Tuhan, seperti Amang sampai dengan masa akhir Amang, tetap setia dan menjadi saksi Kristus di mana pun Amang berada. Kita ucapkan kepada Tuhan karena Tuhan masih memberikan kita kesehatan pada saat ini. Pada kesempatan ini, saya pertama-tama mengucapkan terima kasih selama hidup yang telah memberikan kesempatan, memberikan kata-kata yang bisa membuat kami menjadi orang yang lebih baik lagi. Terima kasih, Amang, Amang, Amang. Mauliate Amang. Selamat jalan ma Amang. Tenang bersama Bapa di surga. Buat Inang, kesehatan yang selalu kuat dan bisa tetap terus membimbing kami. Aku tinggal Bapa. Huingot Pak, na malanting eme i do ma tu nanang. Ala guru, wala na boras jago i, asa na boi talan boras ma dongan eme da. Apa ma malanting, habis sude ndang boi dongan hami do Bapa. Ndang boi do Bapa. Sosok ni Oma. Ndang adong be sunggalan manjou Pak Guru. Oma hami hasil kabur turis, hasil kali jomba ma. Habis sude i. be, Pak. Aktif ho tu gereja, ketua pembangunan ho. Udalani 5 taon learning jam sintua. Mangkata tu Bapak dung 5 taon. Permisi, ahu ninggal tu Pandita Lilis Siregar naung di Bandung nuaeng. Ro Bapak manenggani, ndang mungkin campur aduk. Ndang mungkin. Ingot do be Bapak 2010 akhir. Ndang adong be orang tu jabu. Mambaen poda mangalean, mambaen tangiang borhat hami molo-molo sumula ni mula tu pangarantoan. Minta maaf, Bapak. Ndang sampe 5 taon ndang adong hami tanda-tanda. Isi adong Bapak sampe berangkat do, Bapak. Ndang sampe 5 taon, Bapak. Ndang boi be ahu mampus ahu. Minta maaf, Bapak. Ale las rohangku. Sebelum berangkat do, na minggu na lewat. Udah kau minum air putih segelas. Ini lupa Bapak na tapi na pangkatai dah. Tingki berangkat ubege ma si anu ma si Rafael. Nga berangkat do. Ala nga hea parhalado 5 tahun. Mauliate ma Tuhan. Sebelum berangkat bapakki, nga hulean minum sagelas air putih jala iminum denggan. Berangkat ma ho Bapak. Burju hami di gereja, di guru sebagai guru di tonga-tonga keluarga. Sai ingot hami ma saluhutna. Lehon ma ganjang ni umur di Ama, Tuhan. Songon i ma, sai dipasu-pasu Tuhanta ma hita. Keluarganta, berangkat ma ho dohot dame ma, sehat ho Bapak. Berangkat ma Bapak, hape pe pengenku, lewat ma tanggal 23 Desember 2010, 2021. Asa 70. Ale ma, ndang lomo ta, ale lomo ni Tuhan do. Songon i ma, mauliate. Selamat jalan, Ompung. Terima kasih atas nasihat dan pesan yang kau berikan pada Tiran Tiara. Selamat jalan, Ompung bilang. Selamat jalan, Ompung bilang. Nyambung dope, Amang Sekjen? Selamat jalan, Ompung. Nyambung dope, molo manungkun nangkin. Oh, mungkin. Masih ada potong. Di mana maju mic? Oh iya, oke. Jadi, Tuhan Jahowa Debatanta i tebehon. Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Recording in progress. progress. Suasana di gareja annon, dohot di na borhat tu inganan parsaoraan i. Boru ma hami mangurus angka keluarga na songon keluarga besar kita, pinompar ni ama nami na holong. On situtu roha nami, martonggo hami di hasiangan on, marguru hami. Antong, pargogoi ma hami, mian ma hami sude di bagasan Ho. Hupasahat hami tangiang nami on marhitehite Tuhan Jesus Kristus Sipalua hami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Pinadidena, mangaramoti hamu saluhutna. Amen. Amanami Sekjen HKBP, Amang Pandita Doktor Victor Tinambunan, sian hurianta HKBP Tapian Nauli Sunggal, pasahathon mandok mauliate tu Amang Sekjen di panghobasion na dohot panangiangkon keluarga besar Ompu Matiu na marhabot ni roha, na marujung ngolu Ompu Matiu Doli. Jala songon i ma nang hamauliateon ni rohanami sian keluarga besar Ompu Matiu, nunga dison Amang Sitindaon dohot Inang. Anggiat ma dipasupasu Tuhan Amang Sekjen laho manguduti angka ulaon panghobasion dope di tongatonga ni hurianta nang tu joloan on. Songon i ma hata mauliate ni rohanami Amang di hamu di bagasan tingki on. Mauliate ma. Mauliate Amang Sekjen. Mauliate, mauliate. Pasahat hami tu halak inang, Amang. Pasahat hami tu halak inang, Amang. Ini kamera ini, ini kamera ini yang bagus. Oke. Untuk na taon 85 na mangkophop tindaon on, tu dia na so talului. Asi ma roha ni Tuhan, berkembang ma punguan on tamba balgana, sai tubu ma angka na bisuk dohot bolu angka na marroha. Jadi au atas nama ni damangmu na mangkophop tindaon on, nunga tarida Februari tindaon di Kota Medan. Ro di sadari on nunga tolu sektor hita di Medan on, Amang. Ima Kota Madya, Medan, Belawan dohot Tembok. Jadi, na mandok hata ma, selamat jalan ma di ho. Ba, sai angka tamba ma di anak tua on, pomparan on, angka na bisuk dohot bolu angka na marroha. Songon i ma hata mewakili sian dongan ni bapa, Amangda. Ina marhite hata partingkian basa i. Di sude asi dohot denggan ni basana, boi hita marhahipason. Pungu dison. Ima di parsarimaton ni abang on. Jadi, nga mandok hata nang sude hamu angka anak nami ate. Dohot parumaen nami. Jadi, mauliate ma tadok Tuhan i. Sahat do na sarimatua bapa on. Jala dijujung do hamu sude. Contoh na binahen ni bapa dohot omak, tiru hita ma i. Tiru hamu ma i. Ndang na sempurna. Alai na umbalga, kerja sama, sama-sama kerja. Ndang adong na umalo, ndang adong na umoto. I do keluarga, ingkon selalu mengalah keluarga asa denggan keluarga i. Anggo menganggap do lebih unggul au inna, ndang boi be hita marsada. Ibaen na didokkon do ba, talu maralo keluarga, monang maralo musu. Jadi mauliate ma tapasahat Tuhan i. Sehat do hamu sude anakkon nami ro sian pangarantoan, parumaen nami, boru nami, hela nami, nang songon i nang pahompu. Na piga ari on, ba denggan do sude mardalan. Jala partuana i pe naung luar biasa do molo hubereng i. Hami ndang huboto hami, ndang adong infona. Ima tong bapak ni si Paima on. Pasibukku ho, gabe so ingot angka bakodana. Holan mandokkon pe na marsahit abangmon, uda, inna imana kan. Minimal tangiang sabotulna, alai songon i ala sibuk ni imana dohot parumaen, ala uli ma sude. Alana ganjang inna na di jolo, ganjang na tu pudi. Godang dope sidalananta tu jolo. Molo kerja sama i di keluarga ingkon adong do silaen. Jadi mangkoordinir pe maol do, hubereng hita. Tarlumobi hamu angka anakkonnami dohot parumaennami. Bingung do iba tong. Hape boi do jo meeting. Ndang sada hata mangalean info tu hami. Aha ma siulaonta? Sabotulna tangis do rohangku. Alai hurang sehat au. Laho nama. Ah, so iarga iba, pasti paima hami na rohangku do. Tarpaima do iba tong, nitelepon ndang iangkat. Sabotulna ndang boi sian amang keluarga. Ma tu abangta na dua, tu abang an, nunga tabo hita, alai lapatanna tong koreksi ma di hita on, ndang sempurna. Oma on, angka on porlu dope tong las rohana baenonta. Jadi, ba molo tung hurang pe hami marpoda, angka inang muda, di keluarga, marsiajuon hita. I do na mangolu, ndang sempurna. Iba na didokkon laho tu Tuhan Jesus. Molo laho tu Tuhan Jesus, ndang adong na paling hebat, paling imana do. Jadi sada ma hita tu joloan on, angka anakkonnami, marsipadengganan hita, unang sampe komunikasi terputus. Susah hita. Jadi, ai pasahat ma nangkin sude, Puang. Selamat jalan ma, Puang. Indim saleleng on uju di ngolungkon ma nian. Baen hamu angka na denggan. I ma indim saleleng on. Sahat i, Puang, sahat do i. Alai sahat, sahat. Sada ma nian rohanami. Angka anakkonta on, borunta on, parumaenta on, papungu tu joloan on, asa terhibur kakakmon. Ho Puang, asa tu paradiso, tu surgo hasonangan i. Selamat jalan ma, selamat tinggal ma di hami. Tuhan ma na mamasu-masu hita saluhutna. Boti ma hata sian masyarakat, anak-anak dewasa, Bapak. Tung hurang do jadi angan on, karena banyak amang sabar, Tuhan. Au pe pungu lima tilu, mana tahu ada kekuranganku, umur selama 28 tahun. Ulang montor ini. Selamat jalan, Mamang. Selamat jalan, Mamang. Selamat sehat dulu kita. Budi na i parlao ni. Selamat jalan, Ma. Selamat jalan. Sehat-sehat ma sude kami na partanggung. Ate amang ya. Tak bising. Kono na pangidoanmu. Mate mangalangin do. Terakhir kalimat maksudnya. Nah. Selamat jalan, ma tawara kekuranganku, Mang Gurto. Hurang 28 taon. Na obat taon na letu bagian jantung. Huhokkok, oh, taon na obat serapan. Na perlu tu keuangan. Dison ro au dia. Ima di siala naung sonang natorasta on. Jadi, boha baenon, naeng bontean do nian kakakmu. Situasi na baen angka na masa on. Jadi tu kolon au pe ro, dohot lae dison. Ba, las ma roha ni anggingku. Molo tapikir-pikiri di bagasan ngolu on ade, memang tung mansai borat do. Alani aha, au yakin do au tu hamu sude pinompar ni bapanta on. Tong hamu di bagasan dame. Jala hubereng hamu pe sude mangolu di hata ni Tuhan i do. Jala godang do hita angka na mambege barita na uli. Jala disi adong do didok Tuhan i, mangolu pe ahu, mangolu di Tuhan i do. Mate pe ahu, mate di Tuhan i do. Jadi molo portibi on parsatongkinan do anggi. Jadi alani i, tulus ma rohanta adingku. Songon dia ma asa sonang bapanta on, sonang inanta on. Ai holan i do hasangapon ni angka natoras. Jadi di siala ni i adingku, ba, boha baenon, situasi do na mambaen asa songon on parro niba, nian na borngin do ahu sahat. Alai hutelepon ma borunta. Ndang sahat dope uda i, inna. Bah, tong molo boti cukup baen ma muse ningku. Jala on do parrohon i. Jadi manang na songon dia pe anggi molo di portibi on, ahu ma huanggap ho adingku, jala ho pe anggap ho do ahu abang. Jadi tali persaudaraan naung tajalin i, sai anggiat ma tongtong dipahot Debata hanot tu joloan ni ari on di tonga-tonganta. Jadi tung otik pe songon pasupaku annon di parmonding ni natorasta on, halashon ma adingku, boha baenon, songon i do situasita. Jadi tung jempek pe ahu pe adingku, ba mauliate ma. Satu, dua, tiga. Awas, Amang, ada yang itu, lima, jadi, anu, turun, anu. Turun bae di atas aku, ada pe, tujuh, pe. Awas, Amang. Sian Buku Logu 268 ayat 1. Parmusik nami. Debatangku do donganku ganup ari ganup taon. Pahanna do langkangku, urupanna ahu manaon. Pos do rohangki disi, Debata do donganki saleleng-lelengna i. Hata ni Debata na umungka ulaonta sadari on, asa tongtong ma marningot hita di ajar ni Debata di na mangulahon adat na dibuka ni angka ompunta sijolojolo tubu, i ma sian Epesus bindu 5 ayat 8. Songon on ma hata ni Debata. Ai na holom do hamu najolo, alai tiur do anggo nuaeng di bagasan Tuhan i, marparange ma hamu songon angka anak hatiuron. Di bahasa Indonesia, memang dahulu kamu adalah kegelapan, tetapi sekarang kamu adalah terang di dalam Tuhan, sebab itu hiduplah sebagai anak-anak terang. I ma hata ni Debata. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa, Amen. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa Amanami, dipuji hami do Ho Tuhan, didok hami mauliate ala asi ni roham na tongtong marmudu-muduhon hami di bagasan parngoluannami. Di tingki on pe ale Tuhan, na marpungu hami di bagas inganan on, di bagasan habot ni roha ala naung dialap Ho sada ama sian tonga-tonga ni keluarga Tindaon di tingki on. Tuhan, tangkas do tutu diida hami pangurupionmu, pandonganionmu di keluarga on. Tongtong do di bagasan hahipason nasida jala hagogoon. Ala asi ni rohami Tuhan, boi marpungu nasida nang sian angka parserahan sahat tu inganan on. Alani i Tuhan, pos situtu rohanami tu Ho jala mangelek hami tu Ho, di na dipungka hami ulaonnami sadari on, ulaon adat taringot tu habatahonnami. Tu Ho ma dipasahat hami Tuhan, Ho ma tongtong na mandongani hami, Ho ma tongtong na mandongani hasuhuton nang angka tondong nasida saluhutna na mangulahon adat di tingki on. Ho ma Tuhan na maniroi roha dohot pingkiran nasida, asa tarpatupa nasida ulaon adat na hombar tu lomo ni roham, na tama gabe pamujion di goarmu na sun badia i. Nang songon i pe Tuhan, pargogoi ma saluhut angka na mangulahon ulaon on, asa di bagasan habisuhon nasida di bagasan hahipason na sian Ho, tarlumobi ma di inanami na mabalu di tingki on, ma tongtong na mangalehon pangurupionmu, mangalehon hahipason na sian Ho i Tuhan tu ibana, rap dohot saluhut angka ianakhonna. Ale Tuhannami jala Debatanami, di ginjang ni saluhut pangidoannami, dirajumi hami ale Tuhan, jolma pardosa hami. Urasi ma hami sian dosanami, asa tung tama hami gabe haboran dipasupasu dohot asi ni roham. Na hurang malo do hami mangido sian Ho ale Tuhan, pasingkop ma tangiangnami on di na rap hami mangidohon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma hami sadari on mangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami ogihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Unang dope di antara ni hita na so tangkas marsitandaan bohi. Ale anggo tondi, asi roha ni Tuhan. Jadi angka sehat hita tongtong masibongko, lam sehat ma ho ito di pudian ni lae on. Lam hipas ho da, margogo ho paihutihut angka pinomparmon, angka berenami pe. Hobas ma hamu di angka na porlu di natuatuamu di itoan on, tarlumobi di na adong dope anggimu baoa siampudan i na so marhasohotan. Nah, radot ma hamu di angka na porlu di bere i. I ma tonanami tu angka bere baoa, tu angka bere boru pe. Nah, tong ma radot ringkoti hamu na porlu di ito on saleleng ngoluna, asa lam sehatna itoan on di panading ni bapamu i ma lae on. Pos rohanami. Nah, songon i ma angka hata lae on saotik tu angka berenami dohot beberenami. Ba tu laenami pe naung saur matua, naung na sari matua. Lae, anak ni namboru, ro ma hami tutu tulangmu pasahathon adat parpudi ma on di pardagingonmu. Saput ma goarna anak ni namboru. Sai asi ma tutu roha ni Amanta Debata dioloi tangiang dohot pangidoanta. Marsaput na uli ma on, marsaput na denggan di angka pinomparmu marsogot ni ari. Sai jumpang ma tutu angka na jinalaan dapot angka na niluan ni nasida angka gellengmu. Martambatamba ma pasupasu dapoton ni nasida. Manang tu dia pe nasida laho mangalangka sai tongtong dapotan angka pansamotan na uli di bagasan hahipason. Ia on pe, ampehonnami ma tutu ulos on anak ni namboru. Mangkorasi ma di angka partondion. Tongtong Jadi ma tutu di bere nami. Tubu ho na uju i tu hasiangan on, ro do tulangmu mamboan parumpang. Nuaeng pe marudung ngolum di sadari on, tong do ro tulangmu mamboan saputmu, i ma ulos parsirangan i. Asa manapuk na uli na denggan ma on di saluhut angka pomparanmu, manapuk angka silas ni roha, jala manapuk sirongkap ni tondi di anakkonmu na so marhasohotan. Dohonon nami ma songon hata ni na tua-tua. Sahat ma solu, sahat tinogu tu bontean ni panuturan. Dipasahat tulangmu saput on, sai sahat ma ho tu ompuan ni tulang, jala tinggal ma angka na harsisaan ni saluhutna sian ho. On ma ulos parsirangan on, jalo ma. Bapa musik i. Mangatampak di bagasmuna on, i ma na ro hami hulahulamu marga Siahaan. Dison ro hami patuduhon na dohot do hami marhabot ni roha di parborhat ni lae on. Ala naung borhat lae on, ito na burju, na jusing Ompu Matius. Unang pola jo sai tangis hamu. Unang sai tangis. Tangihon hamu hata ni tulangmu jusing. Unang sai tangis da. Ndang na so lungun roha. I do ito, margogo ma ho i habaluonmon. Dipargogoi Tuhan ho ito nan. Ndang na so lungun roha. Alai tu Tuhan ma tapasahat, asa Tuhan na mangapuli hamu. Songon i nang hamu angka berenami. Gogo hamu martangiang. Jala sitonahonon ni tulang tu hamu berengku. Dos rohamu. Baen hamu angka na uli na denggan tu parborhat ni laengkon. Songon i nang tu ibotongku, omakmuna on. Asa boi ganjang umurna tu tingki na mangihut. Songon i ma ate tu hamu, bere dohot borunami dohot ibeberenami. Songon i nang tu ho ito ate. Jadi dison huboan hami ulos tujung. Tampe-tampe. Jadi Jalo ma, oma, oma, jalo ma ulos na sian tulang i. Unang be sai tangis ho, oma na tua-tua. Jadi i do ito. Hupasahat ulos tampe-tampe on tu ho, ala naung mabalu ho. Tampe ma angka na uli na denggan. Mangido ma ho tu Tuhan i, asa sahat tu angka pinomparmi angka na uli na denggan tu angka tingki na mangihut. Ditambai Tuhan di ho hahipason. Songon i nang torop ni pinompar tu angka ianakhonmuna ate. Mauliate ma di hita sude. Mauliate di Tuhanta. Boti ma. Oke, oke, itulah. Olo, olo. Jadi, songon i ma tu hamuna, keluarga besar Sitindaon, iboto namborunami. Asa sampe ma tu angka na uli, sampe angka na denggan tu joloan on. Lumobi ma tu hamuna saluhut pomparan ni amangborunami, namborunami on. Jadi, sahat ma solu, sahat tu bonteanna. Nunga sahat be, i ma adat, i ma na parmompoon tu amangborunami. Sai sahat ma hita bagian, sahat tu parhorasan, songon i ma sian hami hulahula Siahaan. Mauliate ma di hita saluhutna. tarlumobi keluarga di bagasan tingki on hasuhuton. Di parnangkok ni mata ni ari on, tangkas do hami, tangkas do hita, tarlumobi na mardongan sahuta, manghatindanghon jala manaksihon naung dipasahat tulangta Rumahorbo, i ma ulos saput tu amanta na parjolo on. Na paduahon sian hulahula marga Siahaan, nunga sahat ulos tujung sampe tu ulos tampetampe, bah, nunga sai dison hami. Alani i sian hami sian dongan sahuta, di hamuna bona ni hasuhuton na dua, dohonon nami ma songon hata ni umpasa na didok hami. Balintang ma pagabe, tumandangkon ma sitadoan. Arimu ma gabe suhut na dua, ai singkop jala tangkas do hubereng hami hamu marsipaolooloan. Alani i sian hami dongan sahuta, di angka na uli na denggan disaksihon hami dison, sai asi ma roha ni Tuhanta, diramoti jala didongani ma hamu, tarlumobi hasuhuton on na marhulahula boru. Songon i ma hata sian hami sian dongan sahuta, sidok boti ma hami. Partangiangan hita ate, amang raja dongan sahuta. Sai tubu angka ulaonta sahat tu tataruhon damang on tu Tiga Bolon. Sai diramoti Tuhan ma hita, dapot ma angka na uli, tupa ma angka na niluan. Hupasahat hami ma hata huhuasi sian bayi ni hasuhuton. Mauliate ma nang di hita saluhutna, parjolo dipasahat hami do hata parjolo, mauliate ma di tulang nami Rumahorbo, molo tung na sada pe na pasahathon saput ni damang on, i ma Rumahorbo Sidabutar Sari, alana sada do hami tulang. Songon i ma nang hulahula nami Siahaan, alana marhipason do hamu. Sahat tu tonga ni bagas on malaksanahon angka adat na hombar, i ma ulaonta habatahon i. Di sudena i rap martangiang ma hita tu Tuhanta, asa tiur ulaonta on mardalan. Alai i ma mangido ma hami do komo tu hamu tulang nami dohot hulahula nami. I ma i anak nami na so marsohotan dope, asi ma roha ni Tuhan, dapot ma angka na niluluan, tupa ma angka na nijalahan, alai na lumobi raja nami, i ma apala goar ni damang on, ndang marurat dope, ndang marbunyi. Asi ma roha ni Tuhan, boan hamu ma di tanganmu, di tonga ni bagasmu. Asi ma roha ni Tuhan, sai asa mardapot-dapot angka na uli angka na denggan. Tarsongon i ma hata sian paidua ni suhut, hupasahat ma apala tu damang hasuhuton, i ma hata pangampuon sian angka tulangta, lumobi sian raja ni dongan sahuta, hupasahat hami ma tu damang, manang na itu ma hamu. Ia nangkin di songon na nidok ni natua-tua, harbangan ninna dalan tu jabu, harbangan dalan tu huta, dalan tu jabu, hata na uli, hata na denggan, diampu hami ma i martonga ni jabu. Sahat-sahat ni solu ma, sahat tu na tinogu tu bontean, toho di torang ni bulan. Nunga sahat angka ulaon na uli, i ma ulos saput do, sampe-sampe tu dainang apala di tingki on, sahat ma na uli, sahat ma na denggan, ampuonna, dipuhut ma hita di ramun Tuhan. Tarsongon i ma, ate ma mulai di Tuhan.